Hello students, welcome to Bintu Maths classes. Today we are going to solve some limits involving exponential and logarithmic functions. For such type of functions we are going to use some standard limits. Let's take some standard limits. Your first limit is limit x tends to 0, a raised to power x minus 1 upon x is equals to log a. The second is limit x tends to 0, e raised to power x minus 1 upon x is equals to 1. And the third one is limit x tends to 0, log 1 plus x upon x is equals to 1. And students, इन सब standard limits के proofs मैं अपने next video में upload करने वाली हूँ. The students who are preparing for their competitive exams, they can watch that video also. So let's take some examples now. This is your first question. Limit x tends to 0, 2 raised to power x minus 1 upon root 1 plus x minus 1. तो आप इस लिमिट को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन अप्लाई करेंगे. When x is equals to 0, देखते हैं हमारा फंक्शन क्या एज्यूम करता है वैल्यू. 2 raised to power 0 minus 1 upon root 1 plus 0 minus 1. 2 raised to power 0 is 1, so 1 minus 1 will give you 0, and root 1 is 1, so 1 minus 1 is again giving you 0. So your function assumes value 0 by 0. So you have to do something. तो आपको क्या करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल आप ट्राई करेंगे कि आपका डिनोमिनेटर फंक्शन जो कि 0 बन रहा है वो एक फाइनाइट वैल्यू दे. तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपका डिनोमिनेटर फंक्शन रूट में है, सो लेट्स फैक्टराइज इट. सो यू आर गोइंग टू डोंट फैक्टराइज इट, लेट्स रेशनलाइज इट. सो लिमिट x टेंड्स टू 0, 2 raised to power x minus 1 upon root 1 plus x minus 1, and you are going to multiply with 1 plus x plus 1 and divide by 1 plus x plus 1. अब आपका फंक्शन कैसा बन जाएगा, लिमिट x टेंड्स टू 0, 2 raised to the power x minus 1, 1 plus x plus 1, और डिनोमिनेटर फंक्शन में a minus b multiplied by a plus b, and it will give you a square minus b square, and that is equals to limit x tends to 0, 2 raised to power x minus 1 multiplied by 1 plus x plus 1 whole upon x. प्लस 1 और माइनस 1 आपके कैंसिल हो जाएंगे. अब आप देखो, अभी मैंने जो आपको स्टैंडर्ड लिमिट्स दी थी उसमें मैंने आपको बोला था दिस फंक्शन इज ओके. ये फंक्शन आपका जब आप x इज इक्वल्स टू 0 पुट करते हो इट विल गिव यू 2, but 2 raised to power x minus 1 is becoming 0 and still your denominator is 0. तो इसको अगर आप स्टैंडर्ड लिमिट मान लेते हैं तो अकॉर्डिंग टू द स्टैंडर्ड लिमिट, लिमिट x टेंड्स टू 0, 2 raised to power x minus 1 upon x will become log 2 root 1 plus x plus 1. जब आप x इज इक्वल्स टू 0, 2 raised to power x minus 1 upon x करते हैं, then that limit is equals to log 2 multiplied by what is this function. When x is equals to 0, root 1 is 1, 1 plus 1 will give you 2. So let's write down 2 here, and 2 log 2 is your answer. Your next example is evaluate limit x tends to 1, a raised to power x minus 1 upon sin pi x. अगर आप डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन अप्लाई करते हैं तो आपका फंक्शन क्या वैल्यू एज्यूम कर रहा है, लेट्स a raised to power 0 minus 1 upon sin pi into 0. a raised to power, put x is equals to 1 here. So a raised to power 0 will give you 1 and 1 minus 1 will give you 0. So 0 by 0 assume कर रहा है आपका फंक्शन. So you have to do something.
तो आप क्या करोगे, आप सब्सटीट्यूशन कर सकते हो. पुट x इज इक्वल्स टू 1 प्लस एच वेयर h टेंड्स टू 0. तो आपका लिमिट क्या बन जाएगा, लिमिट h टेंड्स टू 0 x की जगह आप 1 प्लस एच पुट कर दें साइन पाई x is 1 plus h and it will become 1 minus 1 cancel हो जाएंगे and limit h tends to 0 a raised to power h minus 1 upon sin pi plus theta will give you minus sin theta. अब आप क्या करेंगे, अगर अब आप लिमिट h टेंड्स टू 0 पुट करते हैं देन स्टिल योर फंक्शन एज्यूम्स वैल्यू 0/0. तो आप क्या करेंगे, इसको स्टैंडर्ड लिमिट में चेंज करने के लिए यू हैव टू मल्टीप्लाई एंड डिवाइड बाय h. सो लेट्स डू दैट. लिमिट h टेंड्स टू 0 a raised to power h minus 1 डिवाइडेड बाय माइनस साइन पाई h. तो सबसे पहले यू कैन मल्टीप्लाई एंड डिवाइड बाय h. आपका ये स्टैंडर्ड लिमिट में चेंज हो गया a raised to power x minus 1 upon h. एंड फॉर दिस टू चेंज इनटू स्टैंडर्ड लिमिट यू हैव टू मल्टीप्लाई एंड डिवाइड बाय पाई ऑल्सो. तो पाई से आप मल्टीप्लाई डिवाइड कर ले. नाउ योर लिमिट बिकम माइनस 1 बाय पाई कैन बी टेकन आउट. लिमिट h टेंड्स टू 0 a raised to power h minus 1 upon h multiplied by 1 upon limit as h tends to 0, your pi h will also tends to 0. So limit pi h tends to 0 sine of pi h upon pi h. Now by using standard limit, your this limit will become log a. And by applying sin x tends to 0, sin x upon x is equals to 1, this will become 1. So 1 by 1 will become 1 only. So this is your answer. Your next question is, you have to evaluate limit x tends to 1, x minus 1 upon log x. While substituting x is equals to 1 directly, when x is equals to 1, your function will give you 1 minus 1 upon log 1, and 1 minus 1 is 0 and log 1 is also 0. So your function assumes value 0/0. So you have to do something. तो आप क्या करेंगे, you can do substitution again. Put x is equals to 1 plus h where h tends to 0. So your limit will change into limit h tends to 0. x की जगह आप 1 plus h पुट कर सकते हैं. Now 1 will cancel out. और अगर आप देखते हैं then your limit, your function is left with h upon log 1 plus h. अगर आप इसको रेसिप्रोकल कर दो 1 upon limit h tends to 0 log 1 plus h upon h, then this is your standard limit and this will give you 1. So your answer is 1 only. Let's take another example. Your question is evaluate limit x tends to 5 log x minus log 5 upon x minus 5. आप क्या करेंगे, सबसे पहले डायरेक्ट सब्सटीट्यूशन अप्लाई करेंगे. सो व्हेन x इज इक्वल्स टू 5, योर फंक्शन एज्यूम्स log 5 minus log 5 upon 5 minus 5 and it will be equals to 0/0, which is again an indeterminate form. So you have to apply some standard limit. And for changing into the standard limit, we are going to do substitution. Put x is equals to 5 plus h, where h tends to 0. So your limit will become limit h tends to 0 log of
5 plus h minus log 5 upon 5 plus h minus 5, and this is equals to limit h tends to 0 log of 5 plus h upon 5, log of m minus log of n will be equals to log of m upon n, and that is upon h. Now this is equals to limit log 1 plus h upon 5 upon h. Now multiply and divide by 5 in the denominator. 1 by 5 can be taken out. Limit h, as h tends to 0, here h by 5 will also tends to 0. Log of 1 plus h by 5 upon h by 5. Now this is your standard limit and it will give you 1 only. So your answer is 1 by 5. So students, keep watching. Have a nice day. Bye bye.